Dyma ni ar ffin dechrau mis Sanctaidd Ramadan eto. Mae Ramadan yn gyfle I atgoffa ei hunan am y gwerthoedd pwysig yr ydym yn ei rannu, sef trigaredd, aberth ac empathi I eraill. Rydym yn dechrau Ramadan eleni gyda mwy o obaith. Gobaith am ddyfodol y tu hwnt i'r argyfwng iechyd y dwy flynedd diwetha. Diolch yn fawr I gymuned Fyslymiaid Cymru am gefnogi eich gilydd a gwneud eich ran I ddiogelu Cymru. A diolch I chi hefyd am agor eich calonau a'ch catrefi I bobl Ukraine sy'n ceisio lloches yng Nghymru. Rydych yn dangos ein bod yn genedl o noddfa. Diolch. Wrth I Fyslymiaid Cymru ddechrau ymbrydio a dathlu eu ffydd, rydyn ni cael fy ysbrydoli gan straeon bobl sy'n cefnogi eu gilydd a rannu gyda phobl llai ffoddus. Rydym wir yn gwerthfawrogi eich heilioen a'ch aberth. Ac wrth gwrs, rydyn ni edrych ymlaen at cael ymuno gyda chi ar ddiwedd Ramadan I ddathlu Eid al-Fitr. Ramadan Mubarak I bawb.